Aiyépé kada noniya. Minna, sé, pilo hom dolík poto. Édé. Dolík poto pilo. Okona yamé bé? Okko kaka? Guna sé ajjak bitoka. Hei! Oko omma baré pungutang? Édílo sidém kirenyén. Séu gurguro lígdanna mulla duné. Ai nyanya, ramné tani ramsul dulangka, ami ager genna kayét katara duyoka. Édémpinyém kani mango. Film shooting émyémílo lomyéjika. Guna sidém no ngom batiko hinchipakpé kirena biladoma. Sé gunat sé. Sé, tí poto. Asin sé mankato. Goru ejai sém guyada. Nampin pilo ngodoma. Sé yamé sé ngom mokeruyé. Ngompé kinda ngom dopagyé bonsé. Uka. Lipstick gurguro dana maram bati berdune. Maram bati bangkoro kola no kabeng ma, bayar dai barang. Anna budi nokké bapuka kum dungkumane. Nyanya ami maram bati bernam kayot katara duyoka. Ramné ramné sawa mosul dulangka. Minna, yamé ngom ma ager namam kayot kamartel duyokai. Sémpan no idangé, lutel duyokai. Kapé ikangkébon, kukulung kakala hém kangkébon. Ai nyanyi, ngo ager gernam no luyokai. No luyémílo ngo agerém gergap lama. Sé yamé sé. Yaméngko latang némpéi né imané. Édílo sin kabodo agerém germa. Ai mon babana. No mujuru pa sumapé yamang dumala. Okkom no agerdém geradu? Appé doying lumunyo kamnyi mula. Lumunyo ne mula. Sé raso dulu ngo mépol dula mai bopé. Kada noniya. Sé yamé sokké dulu no mépol turmabo. No aore odilai lubi gela jepta mula dammo toka. Kada nenga. Yamang anying lato ngokké édílo sin mépoka tomabo. Nok yamé sé ukum bomna dopénama. Lipstick gurgur na sena modém kinda. No jibon so mépoka mayé kada nenga. Hai, yamé. Sok sali paik dokulan. Sali paik dokulan. Lomna malen tengo domap dulama. Télé minété édílo siyébo son. Jétí lungkébo. No lésimam séko lésima. Ma! Bala yamé bé tatbéng mane. Sali paik dém nolu bugo bugo mangul yong mada. Lomna. Bala bati gotrong kamané okolo omang ya songka. Bík kokki okkom sin típék tílég la lélamang. Sob bomto. Dodubo pai. Suruk sarak émna lalen gela. Dol minété janga sumayébo. Séra sé duloi mépol dumayébo. Ramdung émda oko saliyém doyén. Nok payék dém ngoi kinda. Ngo lésin lémada. Ngo ramna dutoném no mépo dunna. Ngo sibin mé laiyébon. Ramdung émda oko saliyém doyén. Nok sali payék dém ngo kinma. Tanying ai agom lunam dé. Bí abbok kolok kota ku émnang némpé. Hat! Okko mane makalen moda? Aiyépé igo, bagémpé lasa lukpoté. Hei! Ager gerte gerte rei nokké jogor yong mabo. Lasama, ngo sé kumso duma, bag dagbong. Oter! No gípak panam kamang, ngo dumana. Oter, okolop gídan no édémpé? Longko bolu kamalang ngo, angu suyébo émna. Ukum so dumabong. Sé ko sé okko kapikan baru? Kapikan nana, kinam dé aikumane. Nana, kinam dé ajjo kusin aikuma. Oluma, oluma. Nokné dotor mé ménpak dotala gíl gída. Kabiyen ngosin molaman sémpé duyemílo. Okko, dotor mé ménpak to? Ei, Oter mé no kapito? No okodém bím ménpak to? No icakampé mésudun no. No kamtan bím. No édílai mépol gapangkumane. Ané dok lui lubar dém tattak botu. Chup! Nagam saya. Sékum sé no dulamai. Supater gelen kangkuno. Ané dok lui lubar dém tattak botu. Aida, ngo supak katar gíbiyeku. Ei, nokkom kapipé émna médo? Aiye, nonyi ané kumsong dulabo. Nok simanné ané dokki ngo sé ukumso milil dulamabo. Ngo gíbiyekubo. Ei, no dém bulum ne médan, ngo dumalang. No gíkupé lagima. Sé nok ané sé, Ramdung émna nappa dé édílosin lungasul duma. Ami gílot daglo dém ager gerlo dém kayodda. Bík kokki ngo édílo hi milil dulamai. Ngo gíbiyekubo. Ei, no dém bulum okkomsin mépanam kama. Ngok doying apirong kono tatto. No film émné shooting émné okkom né moyén appíngém molang. Silo kolokké no ngo gesin mabong jamsin mabong, no gílíng kampé gílíng. Odokké no ngo last pé sémpin agom kopak ludubong. Nan ba diko lumul luyar sudaggom. Simanném pé agomém ludaggom. Okolopé gídaggom nabdalla. Aiye, nok lunamém ngo taiye. No da nok nanké agomém talla. Ngom loda méngo méngol dém típé émna mémapé. Aiye, ngo okkomsin luma. Mayo. Ei, Minna. Ei. No kapé sémpi dung? Minna. Asut ko moto mo kar. Sikabo émna méla mo kelik de. Minna. No mépanam kama. Ngo ager gípopé. Yamangé. Sob gílen potoka. Anyém kapota. Kapikan kaka? Yamanga. Sé no anyé kinamai ma. Ngo ager gípopo no anyém kapola. Nonyi gípídubone? Tiniali dé pídubon. Aiye. Hat! Akídok agom nom tatdune? Okomílo luposuldun no? Édé pundo. Okomílo anang édé kídíko? Aiye kaki, ngo kayenna. Sob gíato sé, ngo tunggéb gíríksuldangmala. Sob gíato. Sé itína sé. Bípang ngo miyém tídung. Akídokkom lutagaji talang aito ma. Sob gítoiya. Okkom bomtang oiya Munadé? Sé nyanyi bí molama émna na parong ako dodopé émna bombitang. Hat! Parongém bombitang né yongmom bombitang? Doke sul siyépé émna? Aiyo iya, ngolu nyanyi bí sémpé idakai gíangkakui. Minna. Gíato, ngompé gíapolangkui. Ala abba, ngompang moképé émna party ém goglukta. Ami ngai mam lubiyo pana. Oiye, nonyi apinsém topotoka. Baiya. Sé oiya dopoto. Aiye. Oiya dopoto. Oi, yamanga. Okolong aro édík gíangkan? Nyanya bírmanyí sém, nok ramnam dokkin kadum karum sudop gogluktang né ngo. Hat! Nagom lusayo. Ngo watar ma manpak gela no, nok bírmé kídí sé polu ukang émpé no uldu. Aduna ngo, ger ger ger. Oi! Ngok ao do ardon dam done dé, doppo pomai. Naparo iyém balen gel gípai. Ina, nok bírmé émna so udun. Ngok ao do ardon dam done kídí sé, doppo poyolangka, iyém balen su singap kalangka. Thuka! Aiye, ngok nyanyi bí édémpé ludagbonna. Atíma doto. Baiya, paro duglen kanggu. Aiye, sogapolangkui, ngo gísadokubo. O, séku, séku, séku? Lomto, lomto, dugyéto, dugyéto, édé, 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 dugyéto. Édé, édé. Dugyéto, dugyéto, dugyéto. Mankilékto édé. Aiyép sogapolangkui. Édé, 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 ya, édé. O, supak dé kilapsudan kabo. Édé Paro dém gapol gítaga. No okopé ngom yumpet kap gídun? No ngompak yumpet kap gídun? No Paro so gap kap gíma, ngompak yumpet kap gído. Oi, olum bokolane. Oiya, sé miné sé ngolum bonnam pak biyé. Paro mépak tokai, ngolu gílen pongkakui.